إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة، ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ субхьанаху ва таӀала шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву. Дала царах дойла вай. Къамелах вайна ма-хаъара гӀоли къамел АллахӀ Делан къамел ду. Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш, вай ийман хилар вайна тоьшалла деш вай кхоьллина волчу АллахӀа кхойкху вайга: «اتقوا الله», шех кхоьруш хила аьлла. Ша бохург деш, шена муьтӀахь долуш, ша хьарам дина долу хӀуманна гена довлуш хила. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала Ӏамалш тӀехь аьтто бийр бу шу дика Ӏамал тӀехь. И Ӏамалш тойийр ю шу, къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما». АллахӀана субхьанаху ва таӀала, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цо кхана шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Хьасанул Басри бохуш, табиӀинах волуш, воккха Ӏелам стаг волуш, цуьнан тӀе а веана цхьамма хаьттина, шен дог дукха чӀагӀделла, дукха шога ду-кх шен аьлла, шен дагана реза воцуш, и далхош веана-кх иза Хьасанул Басрин тӀе. Хьасанул Басрис цуьнан делла долу жоп: «أدبه بذكر الله», аьлла. Кхиаде иза, Ӏамаде иза. Дела хьахо марзаде иза, ай, «بذكر الله», Дела хьахош хилийта и даиманна, аьлла, Дела хьахаве аьлла, хьехар дина цуьнга. ذكر الله, Дела хьахавар вайга массаьрга далур долуш долу Ӏибадат ду иза. Вайга массаьрга ялур йолуш йолу Ӏамал ю иза. Вайна йича атта йолуш, шортта пайда вайна юха бахьар болуш йолу Ӏамал ю иза. Дела хьахавар атта а долуш вайна, делахь къематдийнахь вайна дуккха яллур йолуш долуш долу Ӏибадат ду иза, цундела Хьасанул Басрис цуьнга: «أدبه بذكر الله», аьлла. АллахӀ Дала боху: «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات». Дела дукха хьехош болуш болу тегарий, Дела дукха хьехош болуш болу зударий, «أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шегара гечдарий, шортта хир йолуш йолу ял кечйина царна боху. «والذاكرين» аьлча, вайна хаа дезара, цу юкъа зударий бохий, хӀунда аьлча стаг хьахинчохь, божабераш хьахинчохь, божарий хьахинчохь зударий юкъа богӀуш бу. Делахь «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات» аьлла, и зударий юкъа хьахабар бахьана хӀун ду? И Дела хьахавар коьрта Ӏамал йолу дела, и Дела хьахош, Дела дагахь волуш вай даиманна хила деза дела. ХӀунда аьлча вай гӀафла ю, гӀафла Дела вицвар ду, цуьнан дуьхьал догӀуш дерг аз-зикр ду, иза даиманна Дела дагахь хиларий, Дела хьахавар ду. Зикр дагций до, зикр маттаций до, вай маттаца деш долуш долу зикршах цхьа зикр хьахавар ду вай, цуьнан йолуш йолу яллий вайна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: вай массара хӀора Ӏуьйранга вай маца довла, вай суьйренга маца довла, 100-зза «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» вай олуш хилахь, «غفرت له ذنوبه», боху, «ولو كان مثل زبد البحر». Къиношна гечдийр ду цуьнан, хӀорда тӀе яьлла чоп санна уьш далахь аьлла. Кхечу хьадисехь «حطت عنه خطاياه» аьлла ду, къинош гечдийр ду бохург ду иза. Кхечу хьадисехь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلمتان خفيفتان على اللسان», маттана ала атта а долуш, «ثقيلتان في الميزان», мизан терза тӀехь дезий а долуш, «حبيبتان إلى الرحمن», къинхетаме волчу АллахӀан дезаш долуша дешнаш ду. ХӀун ду уьш? «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». Иштта кхечу хьадисехь деана, хӀораммо шена ялсаманехь дитт догӀа лаахь, «سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده» бохуш долуш долу зикар дукха дойла цо аьлла. Кхечу хьадисехь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зар ал-ГӀифарига боху цо: «ألا أخبرك بأحب الكلام إلى الله؟» Ша АллахӀан уггар дукха дезаш долу къамел алий хьоьга аьлча, хьанна луур дац шега и ала? Абу Зар ал-ГӀифарис хаза а хеташ, алахь шега, хӀай Делан Элча, аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «سبحان الله وبحمده» аьлла. ХӀунда ду те иштта и деза зикар? Деза зикар ша дерриге ду Делан дуьхьа, Дела хьахавар. ХӀора зикар хьокъехь даьхкина хьадисаш ду, церан дозалла дуьйцуш. Делахь хӀокхахь и деза хилар бахьана хӀун ду те аьлча, «субхьана» бохуш долуш долу дош, «субхьаналлахӀ» вай аьлча, «субхьаналлахӀ» бохург АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, шеца догӀуш доцуш долу хӀуманах, АллахӀца там боцуш долуш долу хӀуманах, массо а кхачам бацарх и цӀена ву бохург а ду иза. Вай «субхьаналлахӀ» аьлча, вай мукӀарло ду деш, вай хьекъале а дилла деза иза, вай даг чу а дилла деза, АллахӀ Дела массо а кхачам бацарх цӀена хилар. И ду вай олуш дерг «субхьаналлахӀ» аьлча. «سبحان الله وبحمده» аьлла, и «бихьамдихӀи» тӀетоьхча, цуьнан маьӀна хӀун ду те? Цигахь долуш долу вав, хӀинца Ӏарби маттахь вай и цуьнан дерриге бехкамаш дийцича вай кхетар дац, делахь цхьа коьрта хӀума хьахор ду вай, вай массо а кхетар долуш долу хӀума. ХӀунда аьлча, хӀун ду иза? Вав, цигахь долуш долу вав, «سبحان الله وبحمده». И вав хӀун вав ду аьлча, цхьаболчара вавул хьал ду аьлла иза. Вавул хьал бохург хӀун ду? Ая, аса АллахӀ Далла тесбехь до, со Далла хастам беш волуш бохург ду иза тӀаккха. أي حال كونه حامدا لله, со Далла хастам беш волуш, Далла тесбехь деш ву-кх со аьлла маьӀна долу цуьнан. Вавул Ӏатф, «субхьаналлахӀ» бохучунна, «субхьаналлахӀ» олу ас, цуьнан тӀе «алхьамдулиллахӀ» олу, иза тӀе а туху-кх ас аьлла маьӀна долу цуьнан. Нагахь санна Ӏатфан ши хӀума вовшах тухуш долуш долу вав цигахь далахь. Кхузалаха вав истиънафи хилча, истиънаф бохург хӀума керла дӀадоладалар ду. Ай, АллахӀ Далла тесбехь деш ву со, и тесбехь дар санна, АллахӀ Далла хастам беш ву-кх со, аьлла маьӀна долу цуьнан. И кхуьи маьӀна вай даьккхича, цуьнан маьӀна хӀун ду? Дера ду, вай АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен комаьршаллица вайх лерам бина, дуккха нах тесбехь деш боцучу хенахь, вай харжа а хаьржина иза массо а нахана юкъахь, АллахӀ Дала тесбехь дечарах дина вай. АллахӀ Дала тесбехь дечарах вай хиларна, АллахӀ Далла хастам бан беза вай. Ай, и тесбехь деш долуш вай хилар бахьана долуш АллахӀ Далла хастам беш ду вай. И тесбехь деш, вай хастам беш долуш хиларна хастам бан беза вай. Цо хӀун гойту вайна? Вай делла дӀадовллалц АллахӀ Далла декхарехь ду вай. Вай делла дӀадовллалц АллахӀ Дела хьехош хила дезаш ду вай. Вай делла дӀадовллалц АллахӀан Ӏибадат деш, и цхьаъ вуй хууш, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш вуй хууш, вай цуьнан лайш дуй хууша, хила дезаш ду вай хилар гойту цо. Аллаху Самад аьлча, ша дерриге вай АллахӀ Деле хьашт долуш, и цхьаллиг вара цхьаьнга хьашт воцург ву иза. Ал-Малик аьлча, цхьаллиг вара цхьаьнга хьашт воцуш, вай массо а шега хьашт дерг ву иза. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, «فاعبد ربك حتى يأتيك اليقين», хьо валлалц АллахӀан Ӏибадат деш хилалахь аьлла-кх вайга Дала, субхьанаху ва таӀала. Цундела цхьана байташ олучо аьлла: «Со АллахӀ Дала делла долу ниӀматан шукр деш хиларна шукр дан деза ас», аьлла. И шукр деш хьо хиларна ниӀмат ду. Ицу ниӀматана шукр дан деза, цундела цӀа девр дац вай АллахӀ Далла шукр дина, АллахӀ Далла хастам бина. Цундела даимана АллахӀ Дела хьехош хила дезаш ду вай, даимана АллахӀ Далла шукр деш хила дезаш ду вай, ша дерриге вайгахь долуш долу ниӀмат АллахӀера ду вай, субхьанаху ва таӀала, уьш вайга цӀа дагардалур долуш дац, Дала Шена шукр деш, Шена хастам беш, Ша хьехочарах дойла вай, والحمد لله رب العالمين.